Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha htaꞈ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ, June ha pa 29 nyi, shiˉ peuˬ nyiˇ nyi, mawꞈ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 8 maˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 5 ka naˉ 8. Shaˍ tiꞈ te leh hk'a dehꞈ shaw taˍ-oꞈ. Nawˬ hui ve canˇ paˍ neˇ haiˬ lehˬ, kuˬ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ shuˍ, shu htaꞈ cheꞈ caˇ tuˬ ca caw nyi toˇ chehˇ ve yoˬ. Shu ho hkawˇ htaꞈ taˇ na. Neˍtaˍlaˍ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ lehˬ, Ehˇroˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ leh aˬ laˬ hk'e ngaˇ laˆ vuiˇ ve iˉ kaˆ hk'aw ve conˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'ai tcuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, conˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw te toˇ ve G'uiˬsha hpawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chaw hk'awˇ dawˆ caˇ ve, chaw hk'awˇ teˇ moˍ chehˇ ve tehꞈ shiˍ ve pa taw, chaw hk'awˇ oˇ teˇ moˍ chehˇ maˇ g'a tuˬ awˬ pon maꞈ yaˇ shawˍ leh oˇ ve htaꞈ ca te luˬ tcuh ve yoˬ. Chi pa taw Ehˇroˆ lehˬ, yawˇ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ veu leh, conˇ awˬ hk'aw lo k'ai leh oˇ kaˬ lo hpu leh oˇ kaˬ lo jehˇ leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ ngaˇ ca ve leh te toˇ ve chaw htaꞈ, chaw hk'awˇ dawˆ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve yoˬ. G'aꞈ bawˆ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh chaw hk'awˇ teˇ hpaˍ chehˇ maˇ g'a leh hpaw-e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ kaˬ lo chaw hk'aˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ciˉ ciˉ chehˇ ve. Chi pa taw yawˇ oˇ kaˬ lo nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ, conˇ chi teˇ maˬ chaw suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ maˇ maˇ goˇ goˇ choˆ choˆ haw haw chiˆ chiˆ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ leh, yawˇ nyi ma hk'aw a htoꞈ ma dawˇ le, Awˬ, choˬ kaˬ lo meh conˇ iˉ miˬguiˬ hk'a dehꞈ cawˬ ve kaꞈ, suhˆ cehˬ hawˉ cehˬ suhˉ ve maˍ ve kaꞈ maˇ cawˬ leh, chaw chi teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e te chehˇ g'a ve le. Chi pa taw yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ ve, Conˇ chi awˬ hk'oˆ lo suhˆ cehˬ hawˉ cehˬ teˇ hpaˍ suhˉ ve maˍ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ ti keu tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ dawˇ cheˆ leh, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh k'awꞈ k'oꞈ-e peu leh yawˇ oˇ kaˬ lo chehˇ taˉ leh, suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ shaˍ leh suhˉ ve teˇ hpaˍ shaˍ leh ti ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ oˇ kaˬ lo chehˇ-a ve hk'aˇ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Awˬ, shaˍ laꞈ taˇ te, shaˍ laꞈ-oˬ, maꞈ poˍ taˇ te. Maˇ g'a mvuhˇ cha chiˆ jaˇ ve, mvuhˇ yeˬ laˬ ve, mvuhˇ haw meuˇ a laˇ k'o, suhˆ cehˬ kaꞈ caw hteh baˬ leh, suhˉ ve g'aꞈ hk'a peuˬ caw guˇ suh ve maˇ hpehꞈ g'a, taˇ te tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ maˇ na, shu k'oˆ hkawˇ maˇ na. Yawˇ dawˇ law taˍ ve hk'a suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ shaˍ ve hk'a leh ti keu ve hk'a leh haꞈ shaˉ ve, suhˉ ve maˍ ve teˇ hpaˍ ti ve, teˇ chi hk'awꞈ hk'e gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ uiˍ la ve, suhˉ ve teˇ hpaˍ kaꞈ venˇ leh, daꞈ jaˇ ve guiˇ kuiˬ daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Ehˇdrawˆ meh ve chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ, maˇ hpehꞈ g'a taˍ, taˇ te tehꞈ shu hk'aˬ ma yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ kaꞈ, yawˇ dawˇ law taˍ ve suhˆ cehˬ hawˉ cehˬ hk'a biˇ cawˬ leh suhˉ ve maˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve, chaw chehˇ pyawˬ jaˇ ve conˇ teˇ maˬ hpehꞈ la piˇ tehꞈ yawˇ dawˇ ve hk'e le. Dawˇ-a ve oˇ ve htaꞈ maˇ hpehꞈ hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ coˇ caˇ leh te ve pa taw, awˬ leh meuˇ yawˇ dawˇ-a ve hk'a shuˍ-ehˍ, teˇ chi hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh, conˇ chi teˇ maˬ lehˬ, daꞈ jaˇ ve suhˆ cehˬ hawˉ cehˬ suhˉ ve maˍ ve peh jaˇ ve, k'o faˆ ngaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ chehˇ la ve, chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ca guiˇ la ve, guiˇ kuiˬ teˇ kaˬ k'awꞈ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ ceˇ. 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 5, ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo, Shaˍ tiꞈ te leh hk'a dehꞈ shaw taˍ-oꞈ. Nawˬ hui ve canˇ paˍ neˇ haiˬ lehˬ, kuˬ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ shuˍ, shu htaꞈ cheꞈ caˇ tuˬ ca caw nyi toˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ mawˬ a nyi heh puiˉ hk'aw lo laˇ caˬ laˇ lonˉ teˇ hkeh g'aˇ hteꞈ kuˬ chehˇ ve, laˇ lonˉ teˇ hkeh ngaˬ hui htaꞈ kuˬ a laˇ k'o, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ chi kawˆ jaˇ leh hpaw-e ve, laˇ cheꞈ caˇ la dawˇ leh kawˆ jaˇ leh hpaw-e ve. Yaꞈ hk'aˇ, cheꞈ caˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw, cheꞈ caˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve to nuˇ to shaˆ k'oˆ ve chaw, kuˬ hkawˇ maˇ kaˇ. Kuˬ hkawˇ maˇ kaˇ ve pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ chehˇ ve tehꞈ maˇ shiˍ leh k'ai htaˇ, cheꞈ caˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hkawˇ kaˇ ve pa taw, maˇ k'ai ve pa taw g'a ponˬ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo kaꞈ neˇ haiˬ caˇ paˍ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ cheꞈ caˇ te kuˬ toˇ chehˇ ve ceˇ. Chi pa taw ngaˬ hui htaꞈ te luˬ gaˇ leh kuˬ ve laˇ k'oˆ k'o, maˇ heˆ. Chi ve lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ ho laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ hkawˇ kaˇ k'o, kawˆ k'o hpaw-e piˇ, kawˆ k'o hpaw-e piˇ, kawˆ k'o maˇ te piˇ, kawˆ k'o taꞈ iˉ chehˇ piˇ tehꞈ dawˇ ve. Awˬ hkawˇ tawˆ leh ngaˬ hui geh lo laˬ ve chi ngaˬ hui kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hkawˇ maˇ tawˆ tawˆ-e te leh ngaˬ hui geh laˬ ve chi ngaˬ hui awˬ pon kawˆ tuˬ cawˬ ve. Chi pa taw, kuˬ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ-ehˍ, neˇ haiˬ chi ngaˬ hui a cheꞈ caˇ tuˬ laˬ k'oˆ ve chi, chi ho hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ na tuˬ loˍ ve yoˬ. Ho hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na ve k'o, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te maˇ g'a. Yaꞈ sheh Ehˇdrawˆ hk'a shuˍ yoˬ. Suhˆ cehˬ ti maˇ hpehꞈ, suhˆ ve ti kaꞈ maˇ te, mvuhˇ haw meuˇ ve mvuhˇ yeˬ laˬ k'o, mvuhˇ cha chiˆ jaˇ leh goˇ jaˇ k'o, suh ve k'oˆ ve htaꞈ na leh maˇ te ve hk'e k'o, Andrew yawˇ dawˇ law taˍ ve hk'a shuˍ cuˇ chi hpehꞈ la tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ shu k'oˆ ve yawˇ maˇ na. Yawˇ te tuˬ ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ yawˇ te ve pa taw awˬ leh meuˇ cuˇ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve hpehꞈ la ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, daꞈ ve awˬ bon htaꞈ maˇ g'a tuˬ awˬ pon neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ kuˬ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ ehˍ ngaˬ hui htaꞈ ca heuˉ keu la ve, ca ho keu la ve, maˇ te piˇ te leh, nawˬ te haˉ k'o te nyi. Oˇ leh ngaˬ hui htaꞈ ho laˇ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ na leh, ngaˬ hui G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ceh na yuˬ taˍ leh, kawˆ ho laˇ ve htaꞈ maˇ kawˆ kawˆ-e te leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo chaw shehˆ g'aˇ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ lehˬ, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 19 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, Eˇliˇyaꞈ awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Eˇliˇyaꞈ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hk'aw lo shehˆ hk'awꞈ leh ha pa hkawꞈ maˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ tuˬ, jawˇmawˇ Aˍhaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ tuˬ pon Aˍhaˆ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ leh, Kaˍmeˍlaˆ hk'aw hk'oˆ lo Aˍsheˍraˆ g'uiˬsha ma, Aˍsheˍraˆ g'uiˬsha ve paw hkuˇ 400 g'aˇ, Baˍlaˆ g'uiˬsha paw hkuˇ 450 g'aˇ hpawnˬ hpoˆ-a leh, mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ awˬ pon tuˉ tanˇ tuˬ bon lawˬ ve te ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, Eˇliˇshehˇ bon lawˬ leh, mvuhˇ naw ma lo aˬ miˍ ce la leh toꞈ baˬ ve hk'e le mvuhˇ yeˬ g'aꞈ k'awꞈ laˬ ve pa taw, Baˍlaˆ ve paw hkuˇ 450 g'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve. Chi hk'e te tiˇ pehˍ piˇ ve htaꞈ jawˇmawˇ Aˍhaˆ mawˬ ve pa taw, yawˇ aˉ hk'aw hawˉ yehˬ hk'aw k'awꞈ k'oꞈ-e leh, awˬ miˇ ma Yeˍzaˍbeˍlaˆ htaꞈ ca k'oˆ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍzaˍbeˍlaˆ chi hawˉ yehˬ hk'aw chehˇ-a leh, Eˇliˇyaꞈ htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ feu le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ve, ngaˬ ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ ve hk'e, tiˇ pehˍ piˇ ve hk'e naˉ, shawˉ pawˍ k'o ngaˬ nawˬ htaꞈ chi hk'e maˇ g'a te laˇ k'o, shawˉ pawˍ ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ g'a tiˇ pehˍ k'o, ngaˬ ve G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ ciˍ yaꞈ laˇ piˇ. K'o Yeˍzaˍbeˍlaˆ jawˇmawˇ ma haiˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ chaw chi hk'e k'oˆ feu piˇ-a ve awˬ hkawˇ chi, Aˍhaˆ ve hawˉ yehˬ hk'aw te tawˆ la leh, Eˇliˇyaꞈ ve naˍ paw hk'aw g'a kaˇ htaˇ kawˆ jaˇ. Awˬ taˍ pehˇ teˇ g'aˇ shiˍ leh hpaw-e ve yoˬ. Yaꞈ chi hpaw toˇ ve awˬ taˍ pehˇ teˇ kaˬ tehˉ leh, yawˇ teˇ hehˉ puiˉ hk'e lo teˇ nyi ma hk'e te hpaw toˇ ve hk'aˬ hk'e ceh ceh hpaw toˇ le k'o, awˬ kaꞈ maˇ ca iˉ kaˆ maˇ dawˬ leh, awˬ kaꞈ meuꞈ jaˇ huiˬ huiˬ jaˇ leh, oˇ kaˬ lo zuhꞈ muiˉ k'a sheˍ ve. Yawˇ muiˉ k'a sheˍ ve teˇ pawˆ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ k'awꞈ nawˬ toˇ piˇ leh, Eˇliˇyaꞈ haˉ tuꞈ hkaoˍmonˇ ca iˉ kaˆ dawˬ, hkaoˍmonˇ ca iˉ kaˆ k'awꞈ dawˬ leh teˇ pawˆ k'awꞈ zuhꞈ-e ve. Kawˆ leh hk'aˬ ma ma ca kawˆ leh huiˬ jaˇ-oˬ le k'oˆ k'o, zuhꞈ muiˉ k'ai ve teˇ pawˆ k'awꞈ caˇ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ biˇ la htaˇ, 40 nyi k'ai tuˬ ve, siˉ naꞈ hk'aw lo k'ai tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ k'awꞈ biˇ la leh, siˉ naꞈ hk'aw lo k'ai ve, siˉ naꞈ hk'aw lo gaˬ htaˇ hk'aˬ haˉ k'oˍ teˇ maˬ hk'aw ca k'awꞈ vaꞈ taˍ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo G'uiˬsha mvuhˇ haw le, mvuhˇ haw lonˉ meuˆ laˬ ve te maˍ piˇ ve, miˬ hiˆ ve te maˍ piˇ ve, aˬ miˍ toꞈ tawˆ la ve teˇ hpaˍ htaꞈ te maˍ piˇ ve, awˬ leh meuˇ awˬ hkawˇ nuˇ-ehˍ tawˇ yaw piˇ leh, G'uiˬsha yawˇ te tuˬ ve kanˉ htaꞈ ca k'awꞈ te-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Awˬ lawn k'o, Eˇliˇyaꞈ Yeˍzaˍbeˍlaˆ jawˇmawˇ ma ve, nawˬ ngaˬ ve paw hkuˇ htaꞈ tiˇ pehˍ ve hk'e shawˉ pawˍ k'o ngaˬ nawˬ htaꞈ chi hk'e tiˇ pehˍ tuˬ k'oˆ ve htaꞈ kawˆ jaˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na dawˇ nyi nyi Yeˍzaˍbeˍlaˆ jawˇmawˇ ma chi Eˇliˇyaꞈ htaꞈ chi hk'e te laˇ g'a tuˬ laˇ. G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ k'o te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, Eˇliˇyaꞈ chi jawˇmawˇ ma chi ve htaꞈ kawˆ jaˇ ve pa taw hpaw-e ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ k'awꞈ kuˬ leh, yawˇ ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ te tcuh ve yoˬ. Kawˆ ve pa taw hpaw-e leh ponˬ ve tiˉ k'o maˇ heˆ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ kawˆ kuiˬ maˇ kawˆ cawˇ ve, maˇ kawˆ kawˆ-e te leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ tiˉ k'o loˍ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, 2 Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 32 ka naˉ 1 te leh 23 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ jawˇmawˇ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Suˇriˆ jawˇmawˇ Seˍnaˍhkaˍriˆ lehˬ, Heˍsaˍkiˆ htaꞈ ca bawˆ la tuˬ k'oˆ ho laˇ ve yoˬ. Ngaˬ ca bawˆ-e ve hk'aˬ ve teˇ mvuhˇmiˬ hk'aˬ ve teˇ venˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ bawˆ g'aˇ ve, ngaˬ ca bawˆ taˍ ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ ve G'uiˬsha teˇ hk'aˬ ve G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ ve laꞈ sheh hk'aw ponˬ piˇ maˇ g'a. Chi pa taw, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw chehˇ ve nawˬ hui teˇ hpaˍ, Heˍsaˍkiˆ hkawˇ na leh ngaˬ nawˬ hui ve G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ nawˬ hui dawˇ ve laˇ. Ngaˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve G'uiˬsha kaꞈ ponˬ piˇ maˇ g'a ve htaꞈ g'a shiˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Seˍnaˍhkaˍriˆ chi Heˍsaˍkiˆ jawˇmawˇ htaꞈ ho ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Heˍsaˍkiˆ jawˇmawˇ lehˬ, Seˍnaˍhkaˍriˆ ho laˇ ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ yawˇ maˇ na. Yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, yawˇ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Iˉsaˍyaˆ kuˬ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ ve, chi pa taw G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te piˇ le. G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ naw tcuh ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ k'ai leh, Suˇriˆ maꞈ poˍ lonˉ Seˍnaˍhkaˍriˆ geh ve maꞈ yaˇ teˇ shehˉ hpaˆ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ haˉ hk'awꞈ tiˇ pehˍ piˇ-a leh, Seˍnaˍhkaˍriˆ kaꞈ yaꞈ taw jaˇ leh yawˇ mvuhˇmiˬ lo hpaw k'oꞈ-e ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo gaˬ htaˇ yawˇ canˇ ve yawˇ ve yaˇ k'awꞈ laˬ leh yawˇ htaꞈ k'awꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo k'oˆ gaˇ ve, Heˍsaˍkiˆ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ ehˉ, Suˇriˆ jawˇmawˇ lonˉ maꞈ poˍ lonˉ awˬ g'aˇ maꞈ yaˇ maˇ jaˇ ve 185,000 g'aˇ, chi ma ma ve maꞈ yaˇ laˬ ve htaꞈ yawˇ maˇ kawˆ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ tcuh laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve, Seˍnaˍhkaˍriˆ ho ve hkawˇ htaꞈ yawˇ maˇ na leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ g'aˇ uiˍ ve Heˍsaˍkiˆ lehˬ, ho hkawˇ htaꞈ maˇ na ve pa taw, awˬ leh meuˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, Neˍhaˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ la taˍ ve Neˍhaˍmiˆ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ ve laˇ venˇ htaꞈ k'awꞈ gu kawˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Saˍbaˍlaˆ leh Tawˇbiˆ meh ve chaw teˇ hpaˍ chaw ca ho keu la ve, hk'aˬ hk'e ceh ceh le k'o, nawˬ hui te chehˇ ve laˇ venˇ chi heh hpuiˇ pawˇ naˆ ceh kaꞈ paˇ e tuˬ ve yoˬ. Taˇ te mehˍ, te maˇ hpehꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh laˇ ceuˬ tawˍ piˇ tsuhˇ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Neˍhaˍmiˆ lehˬ oˇ ve hkawˇ htaꞈ maˇ na. Teˇ paˉ lo chaw laˇ venˇ kawˍ tuˬ kaꞈ k'o, teˇ paˉ lo laꞈ hk'eu laꞈ caˉ kaꞈ leh, teˇ paˉ lo tawˍ daꞈ leh bawˆ daꞈ leh, teˇ paˉ lo laˇ venˇ htaꞈ kawˍ ve awˬ hk'aw lo 52 nyi awˬ hk'aw lo kawˍ peuˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, Neˍhaˍmiˆ kaꞈ shu ho piˇ chehˇ ve, taˇ te mehˍ, maˇ gu kawˍ maˇ hpehꞈ mehˍ, ngaˬ hui te luˬ tuˬ ve mehˍ, ngaˬ hui laˬ ve mehˍ, nawˬ hui te ve chi teˇ hkui tiˉ paˇ e tuˬ yoˬ. Yeˬ ve maˇ heˆ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ leh k'oˆ g'a k'oˆ piˇ, shu k'oˆ ve hkawˇ htaꞈ maˇ na ve pa taw, Neˍhaˍmiˆ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh laˇ venˇ htaꞈ 52 nyi awˬ hk'aw lo k'awꞈ gu peuˬ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh yaꞈ nyi neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ te a tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, kuˬ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ te leh maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ ho laˇ ve yoˬ. Heuˉ keu laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ paˇ lo chehˇ leh tawˍ ve tcuhˇ ve teˇ hpaˍ te laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui chi ve htaꞈ taˇ kawˆ, chi ve htaꞈ taˇ na. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon ka tiꞈ aˬ htoꞈ ma cawˬ le. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ ve le. Chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chehˇ a cawˬ sha ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, nawˬ na e tuˬ maˇ heˆ, taˇ ca gu guiˇ loˬ, taˇ ca te guiˇ loˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, suhˆ hkuiˉ dawˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ngaˬ hui ve a naˍ a gawˬ hk'a peuˬ hpfuhˇ a pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ k'o ngaˬ naˬ ve chi na e tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ a ve chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ tuˬ loˍ ve hk'e le. Nawˬ hui hk'e ve hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ awˬ teꞈ chiˉ awˬ hk'eun kaꞈ cawˬ ve maˇ meh, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cawˬ ve chaw uiˍ ve chaw hpehꞈ la tuˬ maˇ heˆ tehꞈ nawˬ a shu k'oˆ laˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve yawˆ yan ve teˇ ceuˬ lehˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a peuˬ ve awˬ hkuiˉ peuˬ yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, awˬ hk'eun maˇ cawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ g'a chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ ehˉ hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ g'a tuˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ hk'a g'a te a k'oˆ ve teˇ maˬ nyi ma yeˬ tuˬ loˍ ve hk'e le. Hpu ca shi ca hpawˇ yoˬ law k'o kaꞈ, nawˬ hui awˬ meuꞈ caˇ vaˇ caˇ ceˇ caˬ hu caˇ ve ceh teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ peuˇ a laˇ cawˬ ve mehˆ pa taw, paw sha leh sha teˇ hpehꞈ g'a tuˬ maˇ heˆ. Shu hk'aˬ ma k'oˆ laˇ kaꞈ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ piˇ laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve awˬ laꞈ shawˍ chi ngaˬ hk'a g'a yuˬ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ yuˬ leh, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ vawˆ ciˇ taˍ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, daꞈ ve kanˉ te tawˆ la tuˬ ve htaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ hkiˉ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve kanˉ lehˬ ho ve yoˬ, heuˉ ve yoˬ, kawˆ tuˬ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui chi ve htaꞈ maˇ kawˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ leh dawˇ law taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh kanˉ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Saˍtanˍ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma heuˉ laˇ, hk'aˬ ma ho laˇ, hk'aˬ ma kawˆ tuˬ te laˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a. Chi pa taw, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh, heuˉ keu laˇ ve, ho keu laˇ ve, kawˆ tuˬ te laˇ ve hkawˇ htaꞈ maˇ na leh, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ leh, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ loˍ ve awˬ lawn yaꞈ nyi teˇ shiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ dawˇ maˇ haˍ te leh a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ maˇ heˆ. Nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ ca leh daꞈ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ dawˇ law ve teˇ pawˆ le le, maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, ngaˬ hui geh lo laˬ leh luˬ tuˬ k'oˆ laˇ ve, yaw laˇ ve, kawˆ ho laˇ ve, heuˉ keu laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ dawˇ leh te ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi taˍ leh G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ ceh na taˍ leh shu ho hkawˇ htaꞈ maˇ na ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a taˍ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui te tuˬ ve daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai tuˬ gu chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ baˬ lo maˇ hpehꞈ tuˬ hk'a k'oˆ laˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ baˬ taˍ leh, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh vawˆ ciˇ taˍ leh, teˇ ceuˬ le htaꞈ te peuˬ te biˇ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui dawˇ law ve kuiˬ lo gaˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui coˇ caˇ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve pa taw, neˇ haiˬ Saˍtanˍ te luˬ laˇ maˇ g'a tehꞈ yonˍ ve awˬ g'aˇ teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ ve, kanˉ te mehˍ ve, kanˉ te pyawˬ ve, teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te biˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ho laˇ, heuˉ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˬ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.